Unu colori po mei sceti, de Leo Lionni. Is papagallus funt birdis e is piscis funt arrùbius. Is elefantis funt a colori de cinixu e is proceddus funt a colori de arrosa. Dònnia animali tenit unu colori. Totus foras de su camaleonti. Su camaleonti càmbiat colori a segunda de innui est arrimau. A pitzus de unu limoni est grogu, in mesu de s'erica est viola e a pitzus de una tigri est a rigas a colori de aràngiu e nieddas, cumenti sa tigri etotu. Una dì de istadi, unu camaleonti, sètziu in sa coa de una tigri pentzat, Chi deu abarru sètziu a pitzus de una folla po sempri, ia a tenni unu colori sceti. E insandus decidit de nci atziai a pitzus de una folla, sa folla prus birdi chi ci fiat in sa mata. Ma in atòngiu cussa folla fiat diventada groga e grogu fiat diventau su camaleonti. Agoa sa folla fiat diventada arrùbia e su camaleonti puru fiat diventau arrùbiu, fintzas a candu in una dì de ierru su 'entu ndi sulat sa folla a bàsciu de sa mata e cun issa su camaleonti puru. E su camaleonti abarrat nieddu po totu sa noti longa e niedda de s'ierru. In beranu ndi essit a passillai in s'erba birdi de su pradu e atobiat a un'atru camaleonti, chi fiat prus bèciu e prus sàbiu de issu. Ddi contat sa stòria sua chi est trista e ddi domandat, Ma nosu unu colori po nosu sceti, dd'eus a tenni mai? Eh, mi pentzu ca no, dd'arrespundit s'atru camaleonti. Ma aciungit, Poita no abarraus impari? Eus a cambiai colori in donni 'orta chi s'eus a movi, ma tui e deu eus a abarrai sempri ogualis. E diaici fiant abarraus impari, sempri acanta, e fiant totu e duus birdis, totu e duus viola, totu e duus grogus, totu e duus cun puntixeddus biancus e arrùbius. E bivint po sempri prexaus e cuntentus.